BJP a-candidate laso kehai, laso kehai ning kacheparong amei along dak nangkachetongdun East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ameiphu Dhonsing Teron akehai, West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party meiphu Prodip Ronghang akehai pen tanglo. Dak nangchetongdunthu ilitum ning kachethenei 3 ST Parliamentary Constituency MP Horen Sing Bey akehai, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a-Chairman Raju Tisso akehai, Small Scale Industry a-Chairman mate dak Diphu a-MLA Bidya Sing Engleng akehai, Howraghat MLA Dorsing Ronghang akehai, lapen ke Baithalangso MLA Rupsing Teron akehai pen tanglo. Hairapet Bharatiya Janata Party pen kachetoidun Longkora pho MAC akehai kahai pido-an, lapen ke nangkachetongdunthu ahin ahin pen kevang District Committee, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, OBC Morcha, T Morcha, lapen ke nangkachetongdunthu Mondol Committee a-President Secretary pen chenglok, office bearer lapen members akehai kahai pido-an, lapen ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong pangrumpet pen 936 local committee a-President Secretary akehai kahai pido-an, lapen ke pini laso amei along nangchetongdunthu akaprek kaprek a-political party pen che-o pen chu kedamtang ahut kachepatedun abangphu bangphi akehai abarim EM Bajong Tisso akehai pen tanglo, abarim EM Mohen Bey akehai pen tanglo, nangkachetongdunthu Congress a-candidate Kopili constituency pen Karen Kropi akehaipi, Sarupathar pen nangkachetongdunthu Sarupathar Development Committee Front a-candidate Simeon Rongphar akehai, lapen nangkachetongdunthu Rongkhang pen kethurdun a-candidate Klirjap Terang akehai, lapen nangkachetongdunthu Socheng pen kethurdun a-candidate Longkiri Tisso akehai pen tanglo, dak Diphu pen kethurdun abarim Samsing Hanse asopo Rangsina Hanse akehai pen tanglo, alanglitum along pini kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen neli kachinghon BJP a-family lapen press media ajirpo jirpi atum aphan puthot nanglitum aphan kehai akardom nangpajirlo, kardom. পোনপ্ৰথমে 26টা সমষ্টি কাৰ্বি আংলঙত ৰাজনীতি ইতিহাস সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈ, সকলো ভাষা ভাষী ধৰ্মাৱলম্বীৰ লগত লৈ আমি একে যোৱা 5টা বছৰত টিম কাৰ্বি আংলঙে সমান্তৰাল হিচাপে আমি কাম কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙত স্থায়ী শান্তি আনিছোঁ। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি সংঘাত কৰা নাই। কাৰ্বি আংলঙত পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত, কাৰ্বি আংলঙত ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি একেলগে কাম কৰিছোঁ। পুনৰবাৰ আপোনালোকে টিম কাৰ্বি আংলঙৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীক মই টিম কাৰ্বি আংলং হৈ 26টা সমষ্টি ইলেক্টেড হৈ মই আপোনালোকক চৰণ সেৱা জনাইছোঁ আপোনালোকক, সকলোৰে কাৰণে নমস্কাৰ জনাইছোঁ। Don mangli atum, ilitum Karbi Anglong keklem nangji akam dopiklang. Hemprek pen chenglok, Hemprek kapelong pen chenglok, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school building kekim pen chenglok, voreng avarsai, riso ejang atum aphan kipi pen chenglok, lahai asai angdeng keklem nangji dopiklang. Lasi, lahai asai klemji pulote ilitum central government, state government pen isi kachetong a government do nangji Karbi Anglong Autonomous Council ta pu laso matha si pini Karbi Anglong arat kedo-an tame nelitum BJP a candidate atum aphan nangtum ahirjume lapen nangpehailo, nangcherap chetudun apot neli lakha un-e pin pen nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo kardom. Don mangli atum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, কাৰ্বি আংলঙত 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্টৰ কামত পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, নতুন কাৰ্বি আংলঙত নিৰ্মাণ কৰাৰ স্বাৰ্থত, নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক সংস্থাপনত দিয়াৰ স্বাৰ্থত যোৱা নিৰ্বাচনত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ লগত আপোনালোকে সহায় হিংসা কৰাৰ কাৰণে মই লোকেল কমিটি সভাপতি সম্পাদক পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি আংলং ৰাইজলৈ মোৰ অন্তৰৰ পৰা মই কোটি কোটি প্ৰণাম জনাইছোঁ। Don mangli atum, penang political party atum election ahut ta penang thantaplo. Jong hele thantap ta Karbi Anglong arat atum ke lason kethantap pine ke arjuje. Kroikre, kekroikre ajoine si chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council election puno, Assembly election puno, Parliament election puno, Town Committee election puno, landslide election puno, Karbi Anglong ke a-city election tame BJP pen kachontoidun a-candidate, Narendra Modi kejapon a-party, JP Nadda kejapon a-party, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a-party, Bhupesh Kalita kejapon a-party, BJP a-party a-candidate atum aphansi kehai laplo. Kalima lang don mangli atum. আজি আপোনালোকক চাওক, কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ মানুহবিলাকে সহজ সৰল মানুহ। মিছা কথা ক'লে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বেয়া পায়। বেয়া পোৱাৰ কাৰণে বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলে নিৰ্বাচন আহিলে খালি অপপ্ৰচাৰ, খালি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলৰ ওপৰত খালি সমালোচনা। সেই অপপ্ৰচাৰ যিমান সমালোচনা কৰে, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যিকোনো নিৰ্বাচন, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনে হওক, বিধানসভা নিৰ্বাচনে হওক, লোকসভা নিৰ্বাচনে হওক, টাউন কমিটি নিৰ্বাচনে হওক, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰাৰ্থীক বিপুল ভোটত কাৰ্বি আংলং ৰাইজে জয়যুক্ত কৰিছে, আশীৰ্বাদ দিছে, মৰম কৰিছে, সহায় কৰিছে। তাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ মানুহ, ৰাইজক আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু তেওঁলোকৰ মই নমস্কাৰ জনাইছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজসকল, kachinghon Karbi Anglong arat atum, kopi apot ma alangtum vote pipedet? Mo-et pen amen kaningje abangphu atum, amethang si Sixth Schedule kethek kachekrong atum, halaso ahut alangli DC commissioner kedo ahut Karbi pen Kuki okchun pran atum hele ke-or atum, halaso ahut kachesong pen ahut amat, kachobhong pen ajok, penang abangphu bangphi atum halaso pen nangkap nanglo. Rengma Naga hele ke-or asong atum pen Karbi hele ke-or asong atum kachobhong pen ajoine penang Karbi atum nangkap nanglo. Karbi Dimasa hele ke-or asong atum kachobhong ajoine pen penang Karbi atum nangkap nangsi Langmili along ta haladak shelter do nanglo. Charchi along asonson atum adai kevepin atum aphan, bang 41 abangphu atum aphan laso pirthe pen dam nanglo. Ok chunpren atum, helikar asong atum, alangtum aphan apran endet ajoine, halaso songjapo songjapi atum laso pirthe pen dam nanglo. Halaso ahut kethek kere kachekrong, Sixth Schedule akitap otan otan rat aphan kapachobai atum, halaso ahut nanglitum kopi a-contribution lo kedo, kopilo nanglitum kerap? Kombol epak bak pidunlo ma? Musuri epak bak dot pidunlo ma? Halaso ahut nangli commissioner secretary kedo ahut, DC kedo ahut, kopilo nangli contribution kedo? Nangli commissioner DC kedo ahut, Karbi Youth Festival aphan, KCS Chandra Singh Kro non ta ningje bang, je khei jutang jubat kapechan nangji pu ahut, donation hangdunlo, kerap kehang, halaso ahut hiki sita pidunde abang pulo. Longki Phangcho ke 1000 pidunlo, alangli ke hiki sita pidunde. Lahai culture, lahai festival, lahai pati tabaret pusi alangli kaningje. Nangli Covid chomedamtang ahut, dak Karbi Anglong pen angtan kedo kachongdat dam atum, Bangalore, Chennai, Mumbai, Delhi, Kolkata, Manipur, halahai kachongdat dam ahut, kesung kephodet ajoine, halaso ahut nangli tangka poisa pine 1000 bak rapdunlo ma? Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum account 5000 pen chenglok, 4000, 3000, 2000, 1000 alangtum account along nelitum thappilo. Bang 15,000 ra, bang 96,000 abangphu atum aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen pilo. Kevang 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 avarsai nelitum klempilo. Rajasthan pen tame nelitum, Gujarat pen tame bus reserve pilo, train tame reserve pidetlo, flight tame reserve pidunlo abangphu atum aphan. Seta nanglitum Karbi akhei aphan kachinghon, angtan kachongdat dam ahut, kesung ahut, nanglitum halason jalo kedo. Lasi don bang atum, lason rat aphan, election apor amethang jongjung ele kelongji aphan, vote kelongji aphan, rat aphan kethan tap alam ke Karbi Anglong arat atum kroikre. Kalima kalang don bang atum. Non ke alangtum ke kasorsa, 1986 a-movement asonsi alangtum kasorsa. Karbi Anglong angbong kachechok kachetheng pen chenglok, halaso nelitum theklonglo ke. Karbi lo kacharli asong nelitum klem lapen, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi aphan ason akereng kereng amat 10,000 long thengpo. Hemprek kehang ajoine pen. Non ason tadasi, halaso kethek kere kachekrong aparty atum, arnisi ladak rally kedo ahut, Karbi anjan si kasorsa, Karbi anjan si kachington, chithe pinpin atum aphan kithi kapinchong. Neliphan te betai thom lo nangpitang. Chini ma chini ma nangtum. Aphrang ASDC a-movement ahut neli ke Central Committee ke non Amarsing Tisso akehai si mei thu. Neli laso Assistant Secretary lapen ke aphi neli West Karbi Anglong Inglong pho KSA along mei thu, Sub Central mei thu dolo. Amat laso ahut KASCOM ASDC, KASCOM pen ASDC si kachelang selet thepik. Halaso ahut Ojit Timung pen Sing Timung atum aphan keplong ahut neliphan ta arui kang athiri along nangplong ponlo. Dola pen ekdom tiar pon paka si Tuliram Ronghang chi-elo ma chi-elo kachiru pon so kali. Kachiru pon kacharhe pon. Ne methang ta ebang kereng ke keplong kithi chelangdun set an. Halaso bani thi ma thithe ma kachidit lang lang ta ke Tuliram Ronghang chi-elo chi-elo bote. Amat hala nangkacharchong ponvek dak kedo tahai bom, nelitum arong lo. Timung arong. Nana dui dak Terang arong. Dui bon. Maising Timung done avene Khoring hi. Latum si nangkacharchong ponlo. Non ke nilong si nangcherapdunlo he. Amatsi ekdom dola pen nangpon paka lo nangcharchong lo. Nan dak me nangplong. Nangplonglo. Amat kopai kelanglo. Alanglitum ta, hala Khoring hi abang ke, asopo abang arnam ponpidet. Kukhuri chevar choi ma, laso pirthe pen dam nangchong. Amat Karbi atum ke, laso kur hiyan pulote tangka do-an tame chipidun nang. Amat halaso neliphan ta kur hiyan pusi tangka nanghang, neli 500 pidun nang. Hala Bajong Tisso akai chini, alang lang acharam no, Khorsing ni do ma, Khorsing ni do ma. Do ma. Oh, lagi ya. Lo chong lo. Itu camera pen lo. Lasi kan Hemphu Jisu pulo kadia ke nangkam, alar ke Hemphu Jisu akam. Lasi hala ke revenge ke bang si enpo. Amat halaso ne pudun nang. Alang non ta do, yo non ta do, alang Khorsing ni akai. Ne pudun nang laso alang chete ne de. Wak ta ko na hirjuno ke pike chainong ke chithe lo. Mahatma Gandhi si pu, wak ta ko na hirjuno ke pike chainong ke chithe. Ata achainong jongsi ingtupik pulote, takun muna chino chino pu ita, jong hele ington sita achainong ke chithedetji mati. Lasi ne pulang, Tuliram Ronghang ta, arnam non ako ke, nangpidang dia pojar bemar ta avelang. Lasi non ke akereng nangko, pusi netum ti pen hosi jodi ko, halaso de. Hindu, halaso jun apen la. Lasi, lake nephan me lake phrong cheng lo. Alangli lake chokche lo ya kali ya, halaso ke leader atum si chokche katum thara kono. Second pen ke ako dani lo, mo pen hala party ta, kopi aparty le chine, kethek nai na kachekrong patum, mo pen thanlo kente. Halaso party atum tang ke, hala mo pen a-commissioner retire pabang, arjap lun. Anke non abang ke ang si malam nani jail si dam pu, amen ta chine ne ke. Hala, abang ke nilo, amat thengparpan pu, thengparpan bikok lo daksi, hala chiri, daksi nangkepik nephan. Hala ke second lo nangkepik ta. Non malam ako pilo ma ke social media lo ke jail, jail lo. Ekdom jail lo pu, komantu lo kechi pu, abang komat dunpo, ang si lang kechi pu. Ta non abang ke lang do. Lason ta klem. Amat neli kechinine. Toda oda pran sosas klemlo, hem asor abang ke, Osangtar nanglanglo. Amat Osangtar ta par-e phra. Ekdom dorbar panglo pakka. Lasi don nangle atum. Lason a-boycott, chithepin pan aphan kapi chitoi, Karbi Angjang angbong, pini kapi, Karbi Angjang angbong kachelang selep, Karbi Angjang angbong kethan ta, labang klem nang don mami. Mo ita thanlo, a-election jutlo, mo MP akhai thanlo, election ta alangtum chokche puta contest dunlo. Anke alangtum non malom aphrang aphrang pilo issue ke anke paragraph 2 pen sub paragraph 7 along thanpo. Separate electoral rolls katiyaji a-provision kedo. Sita Karbi Anglong Autonomous Council ke ka-implement ajakong ke ave. Athe Governor aphan hukum kipi ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council ke ave. PIL case pilo 24 plus atum. Laso ateng nelitum ningkan isi angbong pen laso aron bonai si separate electoral rolls katiyaji aphan nelitum Governor aphan lobby-lo. Seta Governor abang ke as per Constitution of India, Article 164 ateng pen Council of Minister, Council of Minister aphansi lo pathai jatlo. Council of Minister ke cabinet, dak Karbi Anglong Autonomous Council kali. Cabinet decision ke-en ateng pensi Governor ke kam klemji. Autonomous State ta Constitution along provision dolo. Kehangji ke right dolo. Seta kepi implement ji ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council ke ave. State government ave. Nalo ka-implement ji ke Central Government Delhi alongsi implement ji dopari. Cabinet decision enla Narendra Modi akehai atum. Cabinet decision endet pen aphi Parliament along keponji aphan Speaker pen, President of India pen, President of India pen assent nanglang. President of India pen assent pidet pen aphi Lok Sabha along kachingvaiji aphan business of list along Speaker pen thapon nanglang. Laso aphisi Parliament along two third majority dolongte Lok Sabha pass det pen aphi Rajya Sabha ta pass nanglang, lasi Article 244A ta ilitum longji don bang ilitum. A-provision kedo, ka-implement ji ta kong ave. Ladak atum aphan UT pidet, Union Territory pidet, lata Parliament along, Lok Sabha, Rajya Sabha pass detsi, alanglitum ta UT kelong. Lasi rat aphan kethan tama alam angse don bang atum. Paragraph 20 alam si than than atum. Dak inglong aso arat. Bang akhai atum election thulongle. Paragraph 20 along ketok ke tribal area, North Cachar Hill District, Karbi Anglong District, lapen ke Bodoland Territorial Area pu paragraph 20 along ketok. Sita dak clause along waidak class pen alam nangtum thanthe. Clause along pilo ma ketok? Clause along ketok ke A, nangli jongsi India citizenship lo pulote, nangli arta jongsi ningkan 25 lo pulote, nangli jongsi voters lo pulote, nangli election ta chepatoi dun longlo pu waidak class pen si ketok long itu. Halaso ahut non Choman Kro kehai do dak jo. Alangli ASDC Central Committee President ta man-iklo, EM ta man-iklo, non ke ilitum BJP along chu election aphrang ilitum along klemrap-et ilitum alongsi do. Ilitum along a-family lo. Alangli chinilo. Halaso Joyjol Rongpi neliphan thanlo. Itum ta case pilo. Bang akhai atum thulongle halaso ahut. Chinthong pen Nepali thurlo, Diphu pen Dilip Sur thurlo. Seta High Court case pitarem dia don bang itum. He clause along tokdaklo ke A B C. Nangli jongsi India citizenship lo pulote, nangli jongsi voters lo pulote, nangli jongsi arta ningkan 25 lo pulote, jat election ta, council election ta nangli chepate dun long, council election ke chepate dun long. Reservation ave. Non son throk atum hele-otlo. Nokpoi pi, nokpoi po atum hele-otlo atum. Lamdon chetoklo. Keche atum aphan seat 10 jojordet pusi kethan lok don nanglitum. Jorje hadak ke seat 44 dolo pulote, seat 34 ke ilitum inglong aso atum aphansi reserve lo don nanglitum. Seat 10 ta jok Karbi kurpho ta thurlo. Teron Terang, Kro, Bey, Ronghang ta thurlo. Bang akhai aphan pipe, rat aphan kethan taplok don nanglitum. Nangtum mathatha, Meghalaya ke 86.9% inglong aso detlo. Hadak ta seat 60 angbong pen ke seat 55 ke reservation do don nanglitum. Seat pho ke open for all. Nagaland ta do don nanglitum. Mizoram ke 96% ke inglong aso detlo. Hadak ta reservation do. Lasi rat aphan ke, alangtum aphan rat aphan kethan tap alam don nanglitum. Non het le kachobai. An isi daklo. Procession dam se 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 se. Je re-election do. Si bang 26 atum anta ilitum aphan Deputy Commissioner si certificate nangpilo. Returning Officer si a-certificate chot kai lo tum. Anuttin ta certificate do. Laso aphi ta in front of Governor and Chief Minister, Governor pen Chief Minister athengno si nelitum aphan seme nangpilo pini pen ke, nangtum ke elected MAC lo puke. Seme nangdengdet aphi rat athengno, Taralangso along. Laso aphi ke, ako chairman notification pilo. Chairman notification pidet pen aphi, chairman election ilitum jokdunlo, Raju Tisso kehai aphan. Uncontest pen Raju Tisso kehai aphan declare lo chairman. Alangli non ta ingtanglo. Ako Karbi Anglong Autonomous Council a-rules ateng pen notification pilo, rules ateng pen CEM election aphan neliphan alangtum MDC akehai kehaipi atum neliphan nangjonglo, nangjong ateng pen neli nomination neliphan pilo. Laso ateng pen uncontest pen chairman akehai neliphan declare lo, chupate avepin pen Tuliram Ronghang si CEM lo pu alam si declare lo, House along, hem kangthir along. Laso aphi ta government do-et aphi ta re-election. Pirthe along doma, neli legal advice, Supreme Court, Navin Kohli aphan arjulo, lason aron doma pulo, malo nangthan pro retired IAS si kaningje to. Halake mucham lo pusi nangpu neliphan. Aphu kave nanglo lake. Certificate longvet aphi, seme jangvet aphi, chairman ingnivet aphi, council a-CEM ingvaivet aphi, neli jangvet aphi ako re-election. Re-election kadoji pulo alangtum counting ke aphrang aphrang si State Election Commission aphan si alangtum memorandum pinangji apor. Lasi don mali atum, inut banghini riso alangtum aphan neli ajoine abangke manghudun nangle don mali atum. Matha kevang alangtum vanglo. Nelitum ta Karbi MP, MLA, MDC atum ta dak aphai ka-ongdung ke Karbi angse. Nelitum abina nang Karbi avi. Lasi sining le thom nang jero apot, lang ali ke thu na ke ngatong jero apot. Lasi ilitum angbong kechesorsa, lason abang avedet nangji don mali atum. Lahai kethan tama lang abangke ilitum ington nangji don mali atum. Hokpet alam si ilitum than nangji. Hokpet pen chesong lo, ning isipet pen pulote, Simeon Rongphar kaningje asonsi, ning isipet pen, ingthi isipet pen jongsi ilitum hanglo pulote, pini bang pharo ingni sose laso pirthe pen apran kedam nang abangphu bangphi atum Hemprek amen pen songjapi songjapo, halatum laso pirthe pen Hemprek kedam nang amang ilitum plengvekji, arnisi ke Karbi Anglong along ilitum Hemprek longvekji pusi nelitum aphan waidak kangsam nelitum. Ke don mali atum, Hemprek kehang amen pen Karbi anjar bom chipichi nangne. Hemprek kehang amen pen Karbi anjar bom chike pinpin atum aphan mirklong nangne don mali atum. Ove kimi atum nangcharlidun nangji, nangcharlidun nangji. Lahai kam nangtum klem nangne don mali atum. Hokpet pensi nelitum kam klemji don mali. Team Karbi Anglong hokpet pensi klemji. Mo pen inut banghini kethek kere amonit kachekrong DC kedo ahut, klem DC ka Karbi Anglong ta lake klemdam inut. ST ha, ST Hills hangbom ahut, ST hangbom ahut lake pulo nangtum ke ST longlelo. Karbi Anglong ke ST Hills kedotang ke. Nangtum hangji pulote amen kaprek nai. Kosonlo? Alang ke DC pingkal tap inut. Amri Karbi pule nang men chirnu kota. Amri Karbi pule pichon thupro non ta kar. Plain district atum nangthan arti. Netum aphan ke Karbi. Plain district kedo Karbi anta ako nang divide thula, nangthak thula. Amri Karbi, ako plain district a-Karbi. Halaso tribal belt kedo. Jokta longle nang longle, tribal atum longle. Alangli DC kedo ahutsi, hadak ke revenue ahemphu ke DC. Tribal alongle ta bang akhei aphan longle kipi chek abang ke, hala mohet kethek kere kachekrong abang pusi, alangli si pi chek abang don mali atum. Lasonsi keklem abang pu. Lasi don mali atum, arnisi ta election alam ta neli ningjeji. La election abang ke aphrang sericulture central alongle, laso alongle. Central Agriculture alongle aphan allotment kepitanglo. Non Simeon Rongphar KSA amei pu kedo ahut ta, halaso ahut kacherai atum, arone pen kacherai atum alanglitum ta pudam nang. Nangtum dorilo dak ke, along ke department chirujuipo. Kroikre, kroikre ma Central Sericulture Office Development akam keklemji atum ta klem athai avedet lo, office avedet ajoine, huk Kokrajhar si dokoklo don mali atum. Aphi abang ke, Joyram Engleng CEM kedo ahut, Judicial Court alongle nanghanglo, nanghanglo, Judicial Court alongle, nangji pulo judicial court aphan pidetlo. Pidet aphi don nanglitum 2013 aningkan aron re pen kedo atum aphan, halatum aphan eviction purilo laso ta. Avedetlo, 2013 aningkan pen tamenlo. Aphi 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 ke vangchetchet vangchetchet amat longle kithi a-committee adalal atum padolo dak don nanglitum. Pado pen, nilong vanglo ningkan isi aphrang, non Dorsing Ronghang kehai MLA kehai dolo. Halaso revenue EM ke Amarsing Tisso kehai. Netum chingvailo. Nangtum ke dak ke court pen order pulote Chief Minister Lalu Prasad ta jail kedam nang. Lasi eviction court pen order nangpilo pulote nangtum arnisi ke cheterek nangji. Lasi nangtum aphan longle nangthik pipo. Nangtum anak le chirino kejoi pen. Lapen ke hem nangchikimji aphan ta neli Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh isi nangpipo. Lapen tin tame ban phli nangpipo neli. Laso neli chaklo. Kachingvai hem kechok, aphi damdedetlo, court pen order, eviction order nangleloklo, DC SP atum bang eviction purilo. Lasi don nanglitum, non alanglitum dak don kre-isi do, alongle kave pinpin atum, pu lahai atum anta, nelitum non longle thengpi-etlo, lapen hem ta kimpipo, lapen pejolo don nanglitum. Lasi don nanglitum, lason longle kebi ta, Johnson Bey ahok, Diphu University campus, full-fledged university kekimji mo arnisi ke, pu laso alongle anta nangji pusi, dak ta longle pi-etlo, sita penan kacherai do. Non full-fledged Central University dak dopo, nangkimpo, prapjin pen, girl hostel doji, boy hostel doji, auditorium hall doji, lasi ladak ta mo aphi ke eviction nangkokji. Sita neli, nelitum tuwai joint parliamentary meeting along chingvailo, a-committee senglo, seng pensi along kaprek longle pipo, hem ta kimpiji, sita dak pen cheterek nangji don nanglitum. Hadak ta ilitum aphan a-Prime Minister si anijok samvelo, Veterinary College Manja along ta, hadak ta cheterek nangji don nanglitum kacherai dopiklo. Hadak ilitum longle thik pipo, hem ta kimpipo, sita hadak ke Veterinary College aphan prapjin pen kimpo. Birla along DC office ta kimpo, 25 crore tender korelo. Dak non di council adung a-DC office ke Karbi Anglong Autonomous Council a-campus si dak doipo. Hadak ta kacherai atum dopik, lasi alangtum anta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen longle thik pipo, lapen hem ta kimpipo, sita dak cheterek nangji prapjin pen. Nelitum a-committee senglo, MAC akehai kehai pi atum dolo, MLA akehai atum dolo, alangtum si longle thik pipo. Don nanglitum, ning kachevai ning thanda ta. Nelitum Team Karbi Anglong, eviction nelitum tonte, eviction chenglo, 1678 houses atum. Langkaijan along aron re pen longle kacherai atum aphan nelitum eviction lo, phere re pin pen nelitum eviction purilo don nanglitum. Judu Colony, Khan Bosti, phere re pin pen nelitum eviction purilo dak ta, tangte lang, case pidet apot nelitum case haivekji, dak ta eviction purilang don nanglitum. Damding Road kedai, aron re pen dak longle kacherai do, solar plant aphan itum chiri suri pho alongle pi-etlo, haladak kedo Bangladeshi a-Bongali lapen Kurja atum anta, Miya atum anta, prapjin pen nelitum eviction puripo dak ta don nanglitum. Lapen ke Bokolia irrigation alongle along, haladak ta aron re pen kedo atum anta prapjin pen eviction klempo don nanglitum, wai dak ta asap pen. Team Karbi Anglong atum inut pai nangkether, phere re don nanglitum. Kethek kere kachekrong atum social media along nangkangton nangkangthi, Team Karbi Anglong atum pherere don bang ilitum. Karbi Anglong arat atum aphan nelitum kaita phere kengchong rom don bang ilitum atum. Lasi pini neli Karbi Anglong arat atum aphan atok ano kedo aphan neli phajong kroi si nangtum aphan neli keng nang, nangli nangtum aphan neli keng nangkachong rom don bang ilitum. Pini nangtum ajoine si nelitum dak MDC keman don bang ilitum. Lapen nelitum Karbi Anglong arat kapachingthurji aphan nelitum ning isipet pen thing isipet pen sai angdeng klem ponji don bang ilitum nangtum matha. Don bang ilitum, election ahok lamchak kipi-ang isi isi pen kapachunji aphan nelitum klem ponji don bang ilitum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, আমি টিম কাৰ্বি আংলং যোৱা 5টা বছৰে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যিমানখিনি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক উপহাৰ দিব লাগে, এইটো আমি কৰিব পৰা নাই। কিন্তু সন্মানীয় ৰাইজসকল, আমি কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণত পৰিকল্পনা কৰিছোঁ। তাৰ কাৰণে আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু সহায় সুবিধা কৰিব লাগিব। আমি এবাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত সেই 5টা বছৰত 200 ডিষ্ট্ৰিক্ট হস্পিটেল হামৰেণৰ আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিম। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত B Ed government কলেজত আমি ডংকামুকামত এই বছৰৰ ভিতৰতে আমি উদ্বোধন কৰিম। ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ল' কলেজ, ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট ল' কলেজ আমি এটা বছৰৰ ভিতৰতে আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিম। ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত 100 বেডেড হস্পিটেল এই বছৰৰ ভিতৰত আমি বোকাজানত ইনগ্ৰেশ্যন কৰিম। ইলেকশ্যনৰ সময়, নিৰ্বাচনৰ সময় আমি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ৰাইজৰ আগত প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। অসম মালাৰ জৰিয়তে হামৰেণ আৰু হাওৰাঘাট তিনিআলিলৈকে টু লাইন ৰাস্তা টেণ্ডাৰ কল কৰা হৈ গ'ল। লাষ্ট ডেট 12 তাৰিখ, এই 12 তাৰিখ জুলাই। গতিকে 1 কোটি, 2 কোটি নহয়, 875 ক্ৰ'ৰ্ছত টেণ্ডাৰ কল কৰা হৈ গ'ল। 3টা বছৰৰ ভিতৰতে সেই কামটো সম্পূৰ্ণ হ'ব। সন্মানীয় ৰাইজসকল, আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু সহায় কৰিব লাগিব। সেই 5টা বছৰত এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ আমি উন্নয়ন কৰিম, ভেটেৰিনেৰী কলেজ আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিম, ফৰেষ্ট কলেজ আমি আৰম্ভ কৰিম, hotel management training institute আমি আৰম্ভ কৰিম, চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটি কাম আমি আৰম্ভ কৰি যাব কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। এয়াৰপৰ্ট লংকাজানত নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ অম্পনায়ক সেই 5টা বছৰৰ ভিতৰত গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ৱাইছম কলেজ হামৰেণ, ছেমছন চিংটি কলেজ হওক, বৈঠালাংচ', ৰাংচিনা কলেজ, ডংকামুকাম, কপিলী কলেজ, আমি science stream, commerce ষ্ট্ৰীমত বঢ়াবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম, সন্মানীয় ৰাইজসকল। কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি college science stream আৰু কমাৰ্চ ষ্ট্ৰীমত কলেজত বঢ়াবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু অহাকালি LP school, ME স্কুলত শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰীবিলাকক আমি মাতিছোঁ, টিম কাৰ্বি আংলং। As per NTE, as per NCTE guideline, Right to Education Act 2009ত পাৰ্লিমেণ্টত যিটো পাছ কৰিছে, প্ৰত্যেক স্কুলত 1:30, 30 ষ্টুডেণ্ট হ'লে এজন টিচাৰ, 30 প্লাছ হ'লে দুজন টিচাৰ, 60 প্লাছ হ'লে তিনিজন টিচাৰ। সেইটো পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা চেষ্টা কৰিম, মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজসকল, এডুকেশ্যনৰ ৰিফৰ্ম কৰিবৰ কাৰণে টিম কাৰ্বি আংলঙত দিনে ৰাতিয়ে আমি চেষ্টা কৰিম। কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত এই বছৰৰ ভিতৰত আমি 2441 মানুহক আমি নিযুক্তি দিবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি সেইবিলাক কাম কৰি আছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজসকল, কাৰ্বি আংলঙৰ আমি স্থায়ী শান্তি আনিছোঁ। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে থাকি আমি কাৰ্বি আংলঙত কৰ্ম সংস্কৃতিৰ জৰিয়তে, ৱৰ্ক কালচাৰৰ জৰিয়তে নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। তাৰ কাৰণে আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় কৰিব লাগে। আজি যিসকলে বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনীতি দলৰ পৰা আহিছে, তেখেতসকলৰ মোৰ ফালৰ পৰা বা টিম কাৰ্বি আংলং তৰফৰ পৰা মই আন্তৰিক অভিনন্দন আৰু ৱেলকাম জনাইছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজসকল, টিম কাৰ্বি আংলঙে সকলো লগত লৈ কাম কৰিব বিচাৰিছোঁ। লোকেল কমিটিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, মণ্ডল কমিটিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীক, সকলো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি পৰিয়াল আৰু সকলো কাৰ্বি আংলং বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে টিম কাৰ্বি আংলং গঠন কৰা হৈছে। গতিকে আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় পাম বুলি আশা ৰাখি সকলোলৈ আগন্তুক দিনত আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু মৰম পাব বুলি আশা ৰাখি পুনৰবাৰ আপোনালোকক কাৰ্ডম নমস্কাৰ জনাই ভাৰত মাতা কি, ভাৰত মাতা কি। বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল আমাৰ মোহন দেৱলৈ। এতিয়া মিটিংটো শেষ হোৱা নাই, মিটিং শেষ হোৱা নাই, আপোনালোকে উঠি নাযাব। এতিয়া শেষত আছে আমাৰ vote of thanks, শলাগৰ শৰাই আগবঢ়াব ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ।